räägime nüüd midagi veel vanemat, kui on saanud Lumberto Vaikkonen. Aga Alaril on väike edeliku probleem. Siis tänan teil veel kord, et te võtsisite täna välja tulla. See tähendab meie jaoks väga palju. Sellepärast, et kui oleks pärnud, siis meid arvatavasti ei olekski. Ja kui ei oleks teid, siis meid arvatavasti ei oleks. Nii et suured kummardused juba ette. Me lähme aastatesse 70 ja see lugu ei ole meie oma. Kindlasti. Ja laul nimi on Riigi käib laulu. Thank you.